Every little thing you dey do to me. Hello? Uncle, good morning, sir. Yes, sir. I dey go church o. Get wetin we wan do for church. Okay, sir. I will come back before 2 o'clock, sir. Oh my God. Thank you, sir. Now wey I wan go enjoy myself, na im this uncle of a thing come dey call. Abeg, get out from my phone. Hello, guy, how far? Where you dey now? Omo, this one na sharp sharp o, because my uncle just give me time now, say make I no take, say make I begin come house o. If you no come, if I no see you, na go I dey go. Omo, as I dey like this, the thing dey hungry me die. Oya, show, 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 show. I don dey close to the place. I don pass the first building. Na the second one now I dey go like this. Omo, this is almost 2 o. Monica. Oh my God. E sure for me. I go licky, licky, licky. Ah, my baby, my GB. I just dey here since dey wait for you. You make me wan hold my waist. Ah, oh, use backside ma hug me. Use backside. This man. We are sharing. There is God o. There is God o. There is God o. There is God o. There is. Oh yeah. Omo, see fine fine bread. Who dey here? Na me dey here. Malam. Come o. Ah! Omo, na shit o. Ah! Omo, my belle. Ah! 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 Chai. Oh yeah. Omo, no be knacking I dey hear like this. Omo, shit, na bastard you be. Ma go wetin dey happen for that side. Wetin dey happen like this? Monica! Hey! Jesus Christ! Wait, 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 wait. See, now, Mbal, eh? I dey go house now, dey go talk. I dey go report you for back now. I dey go house, dey go report you. So, except you go give my own share. No wahala. Eh, na you talk now. You keep quiet. Chai. Ah, ah. Baby, ah, you sweet. Let's go. You keep quiet. More, more, more. More, more, more. Wow. I dey feel am. Wetin I dey hear? Wetin I dey hear for my own compound like this, my territory? Ah. No be woman sound I dey hear like say something is going on. There's something. Yes! Hey! Come out there. Oh, you dey mad? No, na my share. Hey, okay, you don't know. You don't know why it's going on. Share so that everyone. Ah, oh. Oh, baby, shit. E sure for you. It is finished. Boys don kill me o. Oh, you guys enjoy. Ah. Chai. It was at this moment that he knew. He fucked up.